Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A ministeria fu Grongudu makandra nanga EBS psa gwa go dolo fu go taki nanga den sma dape fu 24 yuru di den o kisi stroom wan dei. A stroom disi na son den sa kobroiki fu meki a stroom. So den taki nanga den sma o prenspari a de fu pai a stroom nanga o prenspari a de fu no fermorsu a stroom di den o kisi. A proyekti disi na wan proyekti fu IDB, moksi nanga Caribbean Development Bank nanga Granlanti. A proyekti disi na Global Environment Facility. Wan fu den bigi orga di e wakti gosonta fersi na ini grontapu, Pan American Health Organization, langa wrokosani go gi NCCR, Nationaal Centrum voor Rampenbestrijding, leki fa wi e taki en. Masra Jerry Slijngard taki den sani disi prenspari èn na wan pikin pisi fu wan moro bigi pisi fu sani, wrokosani di mus kon. Den wrokosani disi di Pan American Health Organization langa gi NCCR na klambu di abi dresi na en skin, jerrycan nanga ala sortu tra sani di kan kobroiki bunbun. SVJ nanga Granlanti ben abi wan miti makandra. Presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga sei-presidenti Masra Ronnie Brunswijk sidon taki nanga a orga disi luku fa den o seti kon fu meki sani waka moro bun, nanga owktu te Granlanti e gi nyunsuman kon makandra fu seti strukturu kon ini a fasi fa den nyunsuman kon makandra disi sa mu waka. Owktu den abi a marki fu meki a freedom di nyunsuman abi kon moro stampu dya na ini Sranan. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.